Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, ntawm no kuv yog Suav Tsab Yaj. Hnub no kuv yuav los hais ib zaj neej neeg pub rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tau mloog thiab tau kawm. Thov sawv daws siv lub caij lub nyoog los mloog kuv zaj neej neeg los yog kwv huam no. Muaj lub npe hais tias neeg plhom moj, cov laus hais tias neeg plhom moj. Yav ntuj puag thaum ub, yav ntuj ntawd mas yog kuv pog lawv tiam, txawm muaj ob tug kwv tij kwv npawg, nkawd mas sib hlub heev. Nkawd niaj hnub ua ke, txawm yuav mus rau txoj kev twg los nkawd yeej ua ke, txawm mus tua nas tua noog los nkawd ua ke, mus ua liaj ua teb los nkawd yeej ua ke. Puag thaum nkawd uas tseem me muaj li 7 xyoo los 8 xyoo ntawd los mus txog ntua rau puag thaum uas nkawd tiav hluas twb yog li 16 17 xyoo lawm. Nkawd ob tug kwv tij kwv npawg ntawd nkawd yeej, koj yeej tso tsis tau kuv tseg, kuv yeej tso tsis tau koj tseg li. Txawm mus ua koj teb los yeej mus ua ke, mus ua kuv teb los nkawd yeej mus ua ke, yeej nrug tsis tau ib hnub li. Ib tug tsis muaj mov los ib tug ntim, koj ntim rau kuv, kuv ntim rau koj li. Mas nkawd ob tug no nkawd sib hlub heev, nkawd sib pab heev. Nyob ces muaj ib hnub ces tus npawg yau lawv thaj teb, lawv txawm ua tau ib thaj nplej. Thaj nplej no mas ntau heev os. Thaj teb nws dav heev ces lawv ua ib lub tsev rau puag pem luag teb, rau qhov txoj kev tuaj pem luag teb tuaj ces lawv ua ib lub tsev teb rau pem. Ces lawv ho ua ib lub tsev teb rau puag nram, yuav mus rau nram qab teb, vim qhov lawv thaj teb nws dav heev ces yog yuav ua ib lub xwb los laj mus laj los, yog mus ua rau nram qab teb lawm ces los so rau lub tsev nrad, yog ho ua rau pem luag teb lawm los yuav so los los so rau lub tsev pem luag teb. Nyob ces muaj ib hnub ces npawg yau txawm hais npawg hlob hais tias, Npawg, nim no peb thaj teb fab fab lawm, ces seb koj khoom no ces nrog kuv mus, wb mus las nplej. Cov laus hais tias las nplej no mas yog thaum lub caij uas nplej ua plab nab los yog nkoov kav los ua plab ntawd es twb yuav txhawv ho tsis tau txhawv, txhawv tus puav nyuag li no es tej nyuag hmab qos lauj, tej nyuag nroj lauj, pheej tshwm ub tshwm no ces mus txiav tej hmab mus dob tej nroj qhov me ntsis me ntsis ces cov laus lawv hais tias yog mus las nplej, mus las nplej mas yog mus dob nroj dob hmab os. Ces npawg hlob thiab npawg yau nkawd txawm mus ua npawg yau thaj teb. Mus ua npawg yau thaj teb ces lub caij ntawd mas nws los nag xuj xuav xuj xuav tas li ces nkawd mus las nplej ces nkawd txawm mus puag nram qab teb. Thaum nkawd mus txog nrad ces nkawd txawm mus rau ib cub tawg rau hauv lub tsev nram qab teb ces nkawd txawm mus las nplej lawm. Nkawd mus dob dob tej nyuag nroj tej nyuag ub nyuag no mas nplej siab siab cuag dab tsi ces los los nag tshauv, los los nag tshauv thiab. Nplej siab siab ces ntub tag lauj, nkawd las nplej li ntawd ces ntub ntub ces npawg yau txawm tias, Ab npawg hlob, nim no wb ntub tas lawm ces wb mus so, wb mus so ib chim ziab, mus txhiab wb tej khaub ncaws qhuav no ces yog tsis tau tsaus ntuj no los wb mam ho rov qab tuaj lav nplej. Npawg hlob hais tias, Ua li mas npawg yau, yuav mus ces txawm mus, wb mus so ib chim tso, rau qhov hais tias ntub tas li no ces tsis zoo ua teb li thiab. Ces wb mus so ib chim tso seb nag puas tu. Ces nkawd txawm los so lauj, nkawd txawm los so lub tsev nram qab teb uas nkawd rauv taws cia ces nkawd los nyob nyob ua cas nag pheej tsis tu li, rauv taws ci hlob hlob rau ces nag tsis tu huab zig niab ua cas xob laim plawv plias lauj. Xob quaj nti ntwg ho laim plawv plias liab pes vog rau ntawm tej. Ces thaum xob tib laig ces npawg hlob cov tsev teb no mas yeej feem ntau mas yeej ib txhia mas xov ib txhia mas nws tsis xov ces tiam sis lawv lub tsev no mas lawv yeej ua zoo thiab os, yeej xov thiab os, yeej xov nruab zoo, ua txaj pw huv tib si, ces rau lub cub tawg ncaj ncaj rau nram qhov rooj. Ces thaum xob tib laig ces npawg hlob nthos nkaus tus tw taws tib tshum rau nraum zoov. Thaum xob tib laig ces npawg hlob nthos nkaus tus tw taws tib tshum rau nraum zoov, ho tus npawg yau mas zaum tim txaj. Ces npawg yau txawm hais npawg hlob hais tias, Npawg, tsis txhob ua li ko, ua li ko ua tsis tau. Ces npawg hlob luag luag luag, npawg hlob tias, Yog, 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 nim yuav ua cas os? Npawg yau hais tias, Txhob ua li ko hos, ua tsis tau hos. Xob tib laig, nws nthos nkaus tus tw taws tib tshum mas liab vog liab vog. Npawg yau hais tias, Ab, tsum tiag npawg hlob, txhob ua li ko hos, ua tsis tau na has. Npawg hlob tias, Yog nim yuav ua cas? Ces xob rov qab tib laig, nws rov qab xuas tw taws tib tshum nraum zoov, liab vog liab vog rau ntawm lub qhov rooj. Xob tib laig tib tshum, tib laig tib tshum. Npawg yau hais tias, Tsum tiag na. Cheem ob zaug peb zaug. Npawg hlob hais tias, Tsis ua cas li os. Npawg yau cheem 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 npawg hlob los npawg hlob nws pheej ua nws li ntawd ces yam nkaus li uas xob txawm laim heev li ntag lauj. Liab vog liab vog uas nkag zws rau ntawm tej phab ntsa uas ntawm lub qhov rooj mas liab vog liab vog daj rhuv dawb paug li ntag, ua rau twb tsis tshua pom kev, fam qhov muag na. Ces npawg yau hais tias, Npawg hlob, tsum, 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 txhob ua li ko, ua tsis tau, txhob ua li ko tiag, thov, thov koj tsum. Npawg hlob tsis ntseeg li, npawg hlob, Nim yuav ua cas os, tsis ntshai li os, tej nyuag no xwb na. Ces xob tib laig nws tib tshum, tib laig tib tshum, tib laig tib tshum ces teb xyov li lauj. Xyov xob nthe xob npaum cas tsis hnov li lauj, tsis hnov xov li, tsis hnov suab xob li lauj. Ua cas tos npawg yau tsim os, npawg yau ho pw lub tsev teb puag pem luag teb a. Npawg yau tsim los npawg yau pw lub tsev teb puag pem pw saum txaj. Npawg yau mam li sawv los xam, yog ua cas ne, puas tas npawg hlob wb tsis yog nyob lub tsev no na, ua cas kuv ho nyob pem no es ua cas ho tsis pom npawg hlob lawm. Thiaj mam li xav, ab, puas tas wb yeej nyob lub tsev nrad tiag. Sawv los xam qhov txhia chaw nqha nrig, ntuj kuj tu nag lawm ces nws sawv los xam xam ces nws thiaj mam li nco tau hais tias, ub, wb nyob lub tsev nrad tiag, nyob lub tsev nram qab teb nrad no ces npawg yau thiaj mam li mus, thiaj mam li mus txog lub tsev nrad, Xob muaj hlawv kub hnyiab tag tsis tshuav ib qho li, hluav dub nciab xwb. Npawg yau kub hnyiab, npawg hlob kub hnyiab tag, tib tug tshuav hmoov xwb nyob rau hauv plag tsev xwb. Kub zoo tsis zoo ntuj los nag npaum li ntawd los yog xob hlawv lawm xyov yuav ua cas yuav mus kub zoo tag npaum li ntawd. Cov ncej tsev cov tej nplooj tej nws yeej tsis tshuav ib qho dab tsi hlo li ho ua hmoov tag nrho nyob rau lub plag tsev xwb. Npawg hlob ces ua hluav li lawm xwb no xwb mas. Ces quaj hu pes tsawg los tsis pom tsis paub li, mus mam li mus hlib mus saib na has ua cas ua hluav tas rau hauv plag tsev ces npawg yau quaj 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 quaj, npawg yau hais tias npawg hlob, kuv twb hais koj hais tias kom koj tsum koj tsis tsum, koj pheej twv xob ntshe yog xob tua, xob hlawv. Npawg yau mam li yws yws li no, ntshe xob muab koj tua, xob yuav muab tsev hlawv, xob thiaj muab kuv nqa mus rau pem luag teb pem. Npawg hlob, ua cas hais koj es koj yuav tsis ntseeg li? Yog koj ntseeg kuv ces twb tsis muaj tej xwm zoo li no, koj tsis ntseeg kuv. Zaum no xob muab koj tua, xob muab koj hlawv tas li no yuav ua cas lauj? No ces npawg yau quaj quaj ces npawg yau mam li los tsev, mam li los hais niam txiv, mam li hais kev zej kev zos sawv daws mus, sawv daws mam mus saib. Saib ces mus cev pas ze rau uas ntawm uas nws tus npawg hlob lub cev no xwb mas xob laim plawv plias laim plawv plias xwb. Lub cev nws twb ua hluav tag lawm tab sis mas mus cev pas mus cev hlau mus tsis tau thiab lauj. Ces lawv thiaj li thov lawv tus tswv zos, thiaj li mus hlawv xyab hlawv ntawv thov lub ntuj tag, lawv mam li mus hlib tau nws tej txha tej ces twb ua hluav tag, tsis tau ib qho yuav coj mus faus li lawm. Cov hluav no ces cia li lam xuas cib laug yawm es khawb lub nyuag qhov rau tom roob ces coj cov nyuag hluav uas lub cev ua ib nyuag pawg ntawd coj mus faus lawm xwb. Rau qhov ntawd ces lawv mam li los ua kab li kev cai rau tom vaj tom tsev no. Ces zaj dab neeg no qhia tau rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tej me tub me nyuam, nej cov uas ho nyiam mloog dab neeg neej neeg. Zaj no cov laus hais tias yog cov neeg plhom moj, es luag hais li cas los tsis ntseeg, nws ua nws zaj xwb. Nws plhom moj zoo li no nws thiaj raug kev puas tsuaj puas ntsoog zoo li no. Qhia rau tau tej me tub me nyuam sawv daws hais tias yus ua yam dab tsi yog hais tias muaj tus cheem lawm no ces kom yus tsum tsis txhob ua. Ces zaj dab neeg no yog zaj neej neeg no los xaus li no lawm. Peb mam rov qab sib ntsib dua lwm zaj, sawv daws nyob zoo.